La marɛ tekɛ kɔn kɔn Nuɛri ca mar lec. Ya ba yik lar ca mar lec. So lo̱k jɛ kiɛ nhɔk kiɛ. Bɛ wä gua̱a̱k guic kɛ jɛ. But mɛn that's the most important thing. So mi tëëkɛ ram bi mal nöŋ kä Nasir. Whether cäŋ jɛn Salva Kiir kɛn kut ca lat ci na näk ɔ, ci kɔn näk ɔ kɔn Nuɛri. Mi jɛn bi mal bi nöŋ kä Nasir ɔ, kɔn ji̱ Nasir bakɛ jɛ accept. Kɛn kumɛ Junub Sudan garɛ. Ɛn ca bi go̱r kä Nasir kɛ ruadɛ. Kä mi luk kɛ jɛn kumɛ Junub wä ci kumɛ bi na ruac. Ca bi lo̱k kä Nasir kɛ ruadɛ. Ci ɛn a kɔn ji̱ Nasir cɛ jiɛk. Kɛ jɛn ruɔn mɛ kɛ ruadɛ 2025 ni ti kɔn ci liw rɛydiɛn. Rɛy Nasir kɛ gaat ti ŋuan alɔŋ. Kä diɛn duɔth Nuɛrɛ kɔŋ ciɛ kɛɛr. Thämɛ nyoth ɣöö diɛɛr yɛn. Go̱r yɛn jɛn ɣöö lia̱a̱ a wäk ɛmɛ rɛp rɔɔdɛ. Cieŋ cakɛ kɛ päl. Nɛy diaal cikɛ jiɛn cikɛ ɣöö ro̱l buc. Cuɔ̱cä kuak la lath kä kɛmni. Nakä nani ciaŋ a bär. Kɛ jɛn kuän tɔr nan kam kɛ kɛ nakä kɛ ni ɛn jɔɔdɛ bɔ nyɔk. Kɛ bär ciɛ tik mi di̱i̱t mi wa kam kɛ ro̱l buny. Can wä lak wä lath nyɔk ro̱l buny. Kä cakɔ cieŋ a päl guamɛ. Ŋäc yɛn ni ciaŋ ni wä. Ɛŋu mi ro̱dɛ ni wä dee ran cieŋ a pal jolo. Ciɛ du mi cäŋ ci päl jɛ kɛ ruɔn kä ruadɛ. Ɛn wä biɛ kulɛ lath bɛ loc gɔɔydɛ ni ciaŋ la jɛ naŋ time. Cause bɛ wä juɔl. Ciɛ päl in cieŋ. Nasir ɛn wä bɛ kulɛ loc gɔɔy go̱rɛ time. But guɛcɛ yɛn wärɛ kɔŋ mi nhɔk yɛn ji̱ Nasir la thok. Kɛ ni dee yɛn kɛ jiök gɔɔy nhɔk mal. Kɛ gua̱thni diaal kɔn te ciɛ mɔr kun thi̱n. Nhɔk kɛ mal thi̱n, thɛn mac mi wiee thi̱n. Cause cia nhɔk ɛn wä kumɛ bɛ lät kɛ yɛ kɛɛl. Ɛŋu mi lo̱k yɛn ɛ wä dee Nuɛri dee ji̱ Nasir dee kɛn ji̱ Wulaŋ dee kɛ lät kɛ kumɛ kɛɛl. Ɛŋu mi bec thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Riɛm dama riɛm cä riɛm tha̱a̱ŋ nath gaa ci Nuɛri. Yɛn i̱ diɛl kua̱r advocate kä social media ko bi li̱w ni nani ciaŋ kä lia̱a̱ bɛ tekɛ Nasir kä ruaadɛ gaa nɔmɔ mi lɛ diɛn ɛ duer. Bɛ ya lar ɛ kac mi lo̱k yɛ ruac la dɛmɛ. So wur gua̱a̱k bi jiɔ. Kä mi ji̱ ran ko̱r la thuɔ̱k juŋ ciɛ muɔrɛ kɛn ma yɔr dhɔriɛn. So bi ko̱r ruac kui̱ ciɛ muɔrɛ kɔn ji̱ Nasir cakɔ ŋuaŋ. Ciɛ na ca mi dan ko̱r. Wut cual dɔlɔr ci ben kä ci ruac, but ruac dan la di duŋ mi ruac malä dɛr gua bä ban mɛ nan threat. Dial ana ŋɔŋ ci ji̱ Nasir cɛ kɛ ŋɔŋ. Duŋ mi la den ruac mi gua den a cuŋ kil gi ji̱ ba den wä wi̱i̱ threat wun cual Kaŋ Makan, Kaŋ Makan ram ca dap rɛy ji̱ keny. So a gat cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi cäŋ tëëkɛ mi guic ciɛ ci jiɛɛk mi cɛ lat thɛrɛ gua̱a̱m dee mi naŋ thi̱n. Cɛ rɛ mɔ ti wi̱cɛ bɔ mi cäŋ ci mi jiɛɛk lat ciɛ mɔ thɛrɛ ram mi nhɔk jiɛ kɛ ku support ni kumɛ kiɛ. Thɛrɛ ram dee jiök cu bi wi̱c kɛ ji̱n gat wec. Pɛrɛ jɛ bɔ nɔ bɛ cäŋ wi̱c. Ba duni ciɛ mal ɛ threat ti ka agenda gɔl mi jäl kɛ jiɛ. But kɔn ji̱ Nasir. Ram mi bi mal bi yiŋ no̱o̱ŋ kä Nasir. Mi ram mi lun yɛ la thok wä bi mal no̱o̱ŋ, nhɔŋ ni mal. Cause canɛ cu yɛɛr. Kä cieŋ bɛ mɛn nɛy ba päl baŋ. Man wä cieŋ rol buny ni wä na cieŋ thin la kuany. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wuni mi nhiam mi ciɛ ran. Mi ci di̱t kɔn ji̱ Nasir cikɛ thil luɔt. Cause ca lan party ni kiɛn cikɛ lan kɛ nhiam. Ko bi ran ta̱a̱ ran IO, ran SPLM, ŋu kɛ ŋu. Like, ti ci tɔtɔtɔ. Kɛ ti luɔc kɛn kɔn jɔk. Kä jɛn kui̱ kɔ mi cia fail yɛn a cia thil tit. Jɛn ta̱a̱ la wä kɛ yɛn. Wulaŋ kɛnɛ Nasir tekɛn kɛ tit ti dɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö dhɔra bɛ tekɛ mal. Ti tekɛ jɛn kumɛ SPLM-IO mɛn kumɛ SPLM-IG. So mi cikɛ nyuur gua̱a̱k kɛ di kɛn lar party ni ti kɛ wä gɔlä. Cieŋ kɛ kɔn. So canɛ nyuur la ɣöö kɔn ji̱ cieŋ. Mi cäŋ te raan kɛ duundɛ mi kui̱ wä support gua̱a̱ mi dɔ̱diɛn. A lat dɛn ɛmɔ lakin ciɛ na na tekɛ mal. Mi la cär yɛn a la thuɔ̱k gar yɛn di Nasir gar dee yɛn a ŋa̱c jɔɔ cia na cia kɛ fail gar. Kɔn lia̱a̱ di̱i̱t mi ti puɔ̱nydun. Ni ciɛŋ di Nasir a wal mi tëëk mi lat kɛ kɛn nyuur gua̱a̱ kɛɛl ba discuss kɛ yɛn te yɛn di te di. Mɔ cia cär ɔ kɛ lia̱a̱ di̱i̱t ni ciɛŋ wi̱i̱ mi rɛɛp ni rɔɔdɛ. Na thikɛ wä rol buny cuc kɛ thi̱n. Thäm car yɛn yɛn a gui̱ny wä Salva Kiir jɛn bi ben wä bɛ ciɛŋ bä rial kɛ jɛn. So mi ji̱ Nuäär kä lo̱k yɛ ruac latdä mɛ ji̱n guic wä dɔ̱ŋ da̱a̱k ni Nuäär kiɛ latdä jɛ wä lia̱a̱ ci te dhɔr kɛɛl kä ruaadɛ. Dhɔrun wä yɔt mac jɛ. Wiaa yiëëth kɛ Kiir jiök jɛ wä ci ni i̱ gɔr thin. Cause ciɛ Nasir kä ruaadɛ mi dɔ̱ŋ ca lar wä te wä gal ba rik ji̱ nuɔp diaal ba kɛ thuk thin wä la riɛk wä gaarɛ. Ciɛ mar dee jɛ la thuɔ̱k. Mi lot yɛn ɛn nhɔk yɛn kɛ ji̱ Nasir lia̱a̱ ci li̱w wek kɛ 2025 ciɛ mi dee yɛn car thin mi tëëk mal mi dee la thuɔ̱k ca dee support. So ɛn ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ dee ruac thi̱n mi ciɛ nɔmɔ. Kui̱. Kuɛ wä naŋ kɛ dukun yɛn ka naŋ kɛ kɛ. Kuli yɛn a lo̱k wä dee yɛ lar thuk yɛn di kɔn yɛn Riek Machar. Yɛn wä kualä ni kumɛ dun cɔr mɛ go̱o̱ri yɛn mɔ. Lakin kɔn ji̱ Nasir cakɛ liw cakɛ ŋuan kɛ jɛ liak.